สวัสดีครับผมอาจารย์ไบรอันนะครับของมกรุงเทพธนบุรีพร้อมยังครับ Are you ready? Afternoon. Are you Mr. Davidson? Nuria and Akiko. Okay. So this subject is about business. No, it's not correct. Sawasdee krab and good day. It's around 11:30. Good day. Hope you are all okay. All right. So again, I'm doing another tape again. That is MPA101. Okay, and be with me for 35 minutes again. So the topic. I mean, I just started this in the morning. I เคยสอนไปแล้วนะ Public English for Public Administrator MPA101 about women's suffrage. It's about like let me revise again. Let me พูดอีกรอบหนึ่งนะ Before นะสมัยก่อนไม่มีผู้หญิงไม่มีเลือกตั้งไม่มีเรียนถ้าเป็นบ้านมีผู้หญิงโอ้โหพ่อแม่เป็น very sad เพราะว่า number one ผู้หญิงเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้ไปเรียน master degree ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่ได้บางคนถ้าเป็นคนรวยนะถ้าเป็น very rich people okay they can study right maybe มัธยม 6 and then stop and then no more they were not allowed to study women were not given any freedom they had no เสรีภาพหมดเลย everything just stay home and cook and take care of the children so women were like same like a nok nok in a kong cage they couldn't do anything they were stuck there forever and ever they were not given anything to do and so it was so sad some women some girls were very smart like I mean boys are smart but girls also some of them were very smart they could study well they could do so many things but they were not allowed to go out so it was sad for them to be just home take care of the children cook for their parents cook for they only knew something about is knitting sewing cooking cleaning the house and doing the utilities of the house that's all they knew how to do beyond that they were not given so finally the women stood up for their rights and said no stop this nonsense so New Zealand was the first country to allow women to give their voting and then it spread all over the world today women have equal power but there are still some countries okay I don't want to mention them there are countries still that subdue and keep the women down they think that women are second-rate citizens but it's not fair there are still some countries in the world who still follow the old policy but that's not fair that's not right อันนี้ไม่ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้เป็น 21st century แล้วนะแต่ว่ามีประเทศมีแล้วที่ไม่ให้เสรีภาพ to women like I don't want to name the country I don't want to make trouble for me but there are countries in the world who still don't allow women though it's a modernized world there is a community that lives in Pennsylvania they call them the Amish people Amish or Amish whatever you call them AMISH they are a group of people whoอยู่ที่ตอนนี้เป็นอายุเป็น21 century นะศตวรรษ21ใช่ไหม yes but still these Amish people don't allow their children to study more than university it's true you can check on the internet ก็ได้ Amish they don't allow their children to go to มัธยม 6 don't allow them to go to university they want their children to be just enough พอดีพอแล้วtheyไม่อยากได้เด็กเรียนเพราะว่าtheyกลัวแต่ถ้าtheyเรียนเยอะมากthen they think that they เป็นรู้จัก about internet รู้จักเป็นทางประเทศอื่น where there is freedom and they don't want their children to go away even the women don't allow their men their sami or their boys they don't allow them to go out of their community ไม่ออกไปทำงานนู่นเลยไม่ได้ if you go to this Pennsylvania in this Amish community you'll see green สีเขียวหมดเลย and everybody working in the farm ไม่มี tractor มีแต่เป็นโบราณเป็นที่เป็นเปล่าแล้วก็วัวตัดหญ้า everything เป็นทำมือไม่มี tractor ไม่มีอะไรเลย they don't use modern technology at all ไม่มี modern technology they ทำ everything เป็น like สมัยก่อน they
they ซักเสื้อเป็นมือไม่มีเครื่องเสื้อผ้า nothing they live like old standard people but they're very happy about itถ้ามีประชุมอะไรเป็นมารวมกันไม่มีเทคโนโลยีไม่มีไลน์ไม่มีแอปแบบนั้นไม่มีเลยเด็กๆไม่ให้ไม่มีทีวีก็ไม่มีบางวันบางคนบาง some houses don't even have a TV they don't allow their children to contact ติดต่อกับ the outside world they want their children to be there and this person ที่คุณเป็นเขียนเกี่ยวกับ Amish family he said that เลิกกันเป็นนิดเดียวเองนิดเดียวไม่มีอะไรเลย everybody เป็นครอบครัวถ้าเป็นใครบ้านใครเป็นมีแต่งงานอะไรมารวมกันช่วยกันทำถ้าเป็นการเสียชีวิตมาทำงานช่วยกันทำ they say the writer the นักเขียนบอกว่า very nice very good he feel that's nice ดีมาก they think it's good they think it's very good to see this kind of community and now นะปัจจุบันเป็น everybody เป็น century มากกว่าแล้ว high century แล้ว but still yes so Amish people okay so you must read something and see okay all right so coming back to the book page number 103 okay it says suffrage mean like suffrage mean like what mean เลือกตั้งได้เลือกใครก็ได้grant มีอนุญาตฟรี convention opposition convince lobbying okay so we อ่าน paragraph 1 2 3 อ่านไปแล้วแต่ว่าอ่านอีกรอบหนึ่ง okay suffrage is a right to vote women's suffrage means the right of women to vote in political election this is very important part of democratic system democracy เป็นรัฐบาล for the people by the people of the people the person the คนที่เป็น promote democracy was Abraham Lincoln okay the first country to grant voting rights to women was New Zealand ครั้งแรก high freedom เสรีภาพ to women เลือกตั้ง was New Zealand in 1893 in the United States women could not gain voting rights until 1920 and it would take a movement to achieve this so 1920โอเคได้แล้วทุกคน women ผู้หญิงก็เลือกตั้งได้ in the United States women began to organize to promote their rights in the mid 1800s at that time they had no voice in politics รัฐศาสตร์ไม่ได้เลย they can't interfere with politics before นะก่อนนี้ as they were unable to either vote or run for higher office and they cannot เป็นเลือกตั้งได้ไม่ได้ compete for prime minister นายกรัฐมนตรีไม่ได้เลย they can't do anything womenต้องทำอะไร were expected to raise children เลี้ยงลูก cook at home ทำอาหาร until the mid 1800s women in most states could not even own property some parts of America อยู่ซื้อดินไม่ได้ซื้อที่ดินซื้อดินไม่ได้ land ไม่ได้ของผู้หญิง or sign contract เซ็นชื่อสัญญาไม่ได้ต้องมีผู้ชาย only women who wanted to pursue higher education or to have careers were blocked from doing so in most cases ถ้าผู้หญิงอยากเรียนปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกไม่ให้ไปไม่บอกว่า no cannot go stop okay now อ่านต่อ since women could not vote they could not get these laws changed so because they เลือกตั้งไม่ได้กฎหมายนี้เปลี่ยนไม่ได้ what's more even women speaking publicly about these issues could cause opposition and sometimes violence ถ้าอยู่พูดแบบนั้นอยากได้เธอเลิกตั้งอยากได้ finish ตีกัน fighting in 1848 despite this in 1848 many women met at the Seneca Falls Convention the first women's rights convention in the United States and they didn't care they มาประชุมกัน1848 they มา and they said okay หยุดไม่ได้ทำอะไรก็ทำ they said all the women in thousands ออกมาหลายคนหลายพัน so ตำรวจจับได้ใครไม่ได้เป็นเอาไปจับ 1,000 2,000 แล้วก็อยู่ที่คุกไม่ได้ so the government opened their eyes and said okay sorry the women are not going to keep quiet now ผู้หญิงไม่เงียบแล้ว so they started fighting and they said we want our freedom we want to เลิกตั้ง we want to เรียน master degree ปริญญาเอกตอนนี้ก็มีเด็กๆนะเรียนปริญญาเอก
Okay. The first Women's Suffrage Association was founded, and in 1869 they found Borisat Mamai. Borisat เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับ okay ต่อไป these campaign for federal action to allow female voting, and this Borisat ของผู้หญิงบอกว่าผู้หญิงต้องให้เสรีภาพทุกอย่างเลย same ผู้ชาย They expected that if they could convince the Supreme Court, it would be signed into law. And they ไม่ใช่ไปศาลสูงที่สุดใน Supreme Court ไม่ใช่ไป High Court or Low Court ไม่ใช่ Civil Court or Criminal Court. They went right to the Supreme Court and they said อยากได้เสรีภาพอยากได้เป็นทุกอย่างที่เป็นผู้ชายได้เลย Susan B. Anthony อันนี้เป็นผู้หญิงที่เป็น number one ที่เป็นต้อง organize เตรียมตัว this movement One of the most important activists attempted to vote in 1872 and was arrested for it. In 1872, she ไปเลือกตั้ง and she จับได้เลย She formed the National American Women's Suffrage Association. Okay, ต่อไป She formed the National American Women's Suffrage Association and Susan เปิดบริษัทเกี่ยวกับ voting and said no ไม่ได้Convinced people and lawmakers at the state level. The NAWSA was focused on respectful and organized lobbying. And there were บริษัทมารับสมาชิกบอกว่ามาทุกคนผู้หญิงออกมาเลย he said and so ประมาณ1 ล้าน 2 ล้านผู้หญิงออกมาแล้วบนถนนเลย Another group called the National Women's Party was formed by Alice Paul. Another party by National Women's Association อันนี้ formed by Alice Paul อันนี้ผู้หญิงหนึ่ง In 1914, unlike the NAWSA, the National Women's Party staged protests, picketed in front of the White House, and went on hunger strikes. The protesting women were often arrested and force-fed in these cases. And then what they did, ผู้หญิงมาแล้วก็ไป near the White House นั่งเลยตรงนู้นไม่กินข้าวเลยบอกว่าตายก็ได้ And then the police มาแล้วก็กินเลยแต่ไม่กินเลยแต่The suffragists faced opposition from liquor sellers, factory bosses, and mine owners, since many of the women activists were also against child labor. And some บริษัทไม่ชอบ them เพราะว่า they บอกว่าเด็กๆทำงานไม่ได้เด็กๆอายุน้อยกว่า18ไม่ได้ they said ไม่เอาบริษัทไม่ต้องรับอันผิดกฎหมาย because in the beginning บริษัทรับเด็กๆเพราะว่าถ้าทำงานถ้ารับเด็กเป็นเงินเดือนน้อยโกงก็ได้เด็กไม่รู้เรื่อง anything มาแล้วก็ทำงาน7 โมงเช้าถึง7 โมงเย็นโอเค1 ทุ่มทำงานให้them200 บาท so these people said no stop that nonsense everything wrong so บริษัท after that บริษัทเปิดแล้วก็ประท้วง they started mobilizing okay they were also against child labor means รับทำงานเด็กไม่ได้ they said no child labor is bad it's not good However, states began to rule in favor of women's suffrage, including New York. Then the most populous state did. Finally, in 1919, the 19th Amendment was passed after several years of intense debate in the Congress. And then 1919 on the PN กฎหมาย PN อะไรนะ the รัฐธรรมนูญ PN they PN the Constitution and they said okay women ให้เลือกตั้งได้เรียนได้ทำอะไรก็ได้เป็นหลายปีนะไม่ใช่เป็นปีเดียวเป็นผู้หญิงเป็นทะเลาะกันทำประท้วงทำกินข้าวไม่ได้กิน like that หลายปี before the Congress รับโอเคบอกว่าโอเคต่อไป The amendment prevented voting to be denied to people based on gender. It was accepted by all states and said ไม่เอา the อะไรนะรัฐธรรมนูญเปลี่ยนไปแล้ว The 19th Amendment เปลี่ยนแล้วบอกว่าโอเค women can เลือกตั้งได้เลยThat year was the first U.S. presidential election be voted on by women of all states. That year ปี1920ผู้หญิงก็ไปแถวแล้วก็เลือกตั้งได้เลย Okay. This paved the way for greater rights for women in the coming years and slow by slow 30 ปี Okay women ได้เสรีภาพแล้วก็ today เป็น women freedom แล้ว Okay Now let's go to คำศัพท์ number 1 เรียกว่า pursue ไม่ตามไป follow I really want to pursue this but I don't know how อยากตามนี่แต่ว่าไม่รู้ทำอะไรอย่างไร
โอเคต่อไป convince คืออะไรสอน convince มินบอกว่าโอเคแล้วครั้งแรกอยู่บอกว่าเฮ้ยไปกินข้าวกับไอไหมแล้วเพื่อนบอกว่า no ไม่ว่างไม่ยุ่งอยู่อันนี้โอ้อร่อยนะอันนี้อาหารอร่อยนะเป็นอร่อยมากไปเลย and then he ไป convince attempt mean long try I failed in my attempt to persuade her the attempt to span business were a catastrophe for the firm catastrophe อันตราย danger purpose mean เหตุผล reason the reason for which something is done okay, purpose okay ต่อไป the purpose of the veteran parade is to honor those who have served in the military she saw being a doctor as a purpose in life บอกว่า she อยากได้หมอเพราะว่าช่วยคน okay organize เพื่อ like เตรียมตัว organize a party organize an event organize an activity the law gives workers the right to organize and bargain collectively okay now choose the most appropriate word and fill in the blank บอกว่ามี A B C D E เอามาเติม1 2 3 4 5ครับ okay please go number 1เฉลยนะ teacher เฉลย these days we rely heavily on computers to organize our work organize means เตรียมตัว nowadays we don't have a paper จดดันอันนี้วันนี้ทำงานอะไรไม่ต้องเลย you have an organizer on your mobile phone โอเควันนี้ตอนเช้าไอมีเรียนนะตอนบ่ายไอต้องไปหาที่นี่เลยตอนเย็นไปนี่ you just put it there and เริ่ม and save and then ประมาณบ่ายโมงting it makes sense okay I've got to go somewhere I have a meeting okay my teacher explained the purpose of the assignment but I forgot the exact reason for the activity purpose okay number 3 they tried to convince us of their innocence convince okay the lawyer just wanted to pursue the truth which he believed his client was innocent pursue the truth ไม่อยากรู้ถูกไหมไม่ถูก then I smiled in an attempt to calm her down so his girlfriend must be moho so he like that thinking that okay she ใจเย็นๆไหม but no she very moho มาก okay ไม่ถูกแล้ว okay now the past passive like adi passive subject plus be was were past participle okay subject plus be was were plus past participle I was you were he were she was it was we were you were they were example women who wanted to pursue higher education or to have higher careers were blocked women เป็นพหูพจน์ they were blocked from doing so okay ตาม the chart นะตาม the grammar chart the first women's suffrage associations were formed association เป็นพหูพจน์ they เราต้องใช้ were formed okay please go page 106 okay now please term A B C D E F G H I J in 1 ถึง 10 okay number 1 only number 1 teacher เฉลยนะต่อไปอยู่ทำเอง lamps and candles were used for light because there was no electricity okay please do it okay lamps and candles were used for light because there was no electricity a coach instead of a car was ridden to move from place to place. By 1860s, bicycles were ridden along with horses. A simple small house was built by a poor family. Then luxurious places were owned by wealthy aristocratic families. Top hats and suits with tails were worn by men in okay then a dress was designed to hide women's legs girls from well-off families okay ต่อไป girls from well-off families were educated at home มาเรียนที่บ้านไม่ต้องออกไป boys from rich families were sent to public schools a child from a poor family was forced to work okay finish so like
as unlike like means เท่ากัน as big as comparative adjective like today is as hot as yesterday unlike means ไม่เหมือนกัน like you say unlike my father I am not an accountant unlike my father I don't like maths mean my พ่อชอบคณิตศาสตร์ Brian ไม่ชอบคณิตศาสตร์ unlike my father okay now like you can say like I want to be like my father talk is like okay now let's go to page number 107 like คืออะไรเป็นเท่ากัน similar like the weather in Bangkok is like the weather in Tokyo something like that example Annie looks like her mother Brian looks like my father as like we say as big as thin as so it is used to refer to something to someone's appearance or function before she became a waitress she worked as a cleaning lady in the same way Nandini and Jaspal always drink chai or tea as they do in India as a conjunction as I was starting to drive the telephone rang unlike mean ไม่เหมือนกัน dissimilar not equal for twins the girls are very unlike not typical characteristic for someone or something it's unlike her to be late บอกว่า she ไม่เคยมาสาย okay now let's go to exercise 2 okay เลือกนะ A B C D please ดู number 1 2 3 ก่อน okay so number 1 is the singer sings like an angel เหมือนกัน angel I don't know how when did people hear an angel singing I've never seen an angel sing but it's a comparison okay it's like a idiomatic verb idiomatic expression he sings like an angel like but we don't know who's an angel have you seen an angel no I've not seen one number 2 my grandfather worked as a telegrapher in Bangkok in BE 2497 unlike my brother I play the guitar he prefers to play the trumpet ไม่เหมือนกัน my brother I ชอบ guitar but he ชอบ trumpet ยากนะปวดเลยเวลาเป่าเลย okay go number 4 5 6 4 5 6 ครับ okay number 4 the company rated him highly like an expert บอกว่า company บอกว่า oh he เป็นคุณ expert มากเก่งมาก number 5 he shouted at her which was almost unlike him he โดดด่าหมดเลย which ไม่เหมือนกัน he ไม่เคยโดดด่าแบบนั้น I tried consuming less sugar as my doctor suggested บอกว่า I กินหวานน้อยเพราะ doctor บอกว่าระวังนะเบาหวาน okay 7 8 9 10 7 8 9 10 okay. number 7 animals like lions and tigers are among the most ferocious animals lions and tigers อยู่กันเล่นไม่ได้อันตรายนะนี่โมโหก็จะกัดได้ number 8 what are you cooking คุณทำอาหารอะไร it smells like fish เป็นกลิ่งเหมือนกันเลยกับปลา fish โอเคต่อไป what are you cooking it smells like fish โอเคต่อไปThe vice president must function as the head of the government if anything happens to the president because ถ้า president มีอะไรบ้าง okay the รองคณบดีต้องขึ้นไป take care like the คณบดี number 10 the rumor คืออะไรขสิบ spread like wildfire throughout the town มีสามารถพูดแล้วก็ทุกคนรู้หมดเลย because you know when there is bad news ถ้าข่าวไม่ดีeverybody lose up quickly so you should be careful when you're doing something think twice if you do something bad finish everybody will come to know about it okay so thank you very much ขอบคุณนะครับ for being with me for 30 นาที35 นาที see you again tomorrow see you again on Monday okay because tomorrow is my day off and I won't be coming so good luck and have a nice evening and have a nice weekend สวัสดีครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาห่างไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับ
บื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็อยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับนักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5